in the midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in our place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. You waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you Even when I don't see it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop
naay sumangbay met ti saranay. Kablawan kayo amin gagayan king kakabsat. Itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo. Amok nga dito'y Northern Luzon nga ayan tayo. Limasat tayo iti napigsakin na dawel kabagyo. Numan pa'y nukasta, amo tayo nga iti Diyos saan nga nagbaybaya. Iti ginapudno na uray pa'y no ado iti bagyo nga sumangbay. Nalakit diti salunat tayo kat naiwanan. Nalakit di kat tiangus tayo kat saan nga naipaidam kada tayo. Adalat at igundaway ang makabangon tayo. Basaik nga rod manen iti sao iti Apo, akas masarakan iti libro iti Matthew, manipod kapitulo 9, manipod 1 agenggana iti 8. Ket kastoy nga rod iti entay mabasa. Ket simrek ni Jesus iti barangay, bimalasiw, ket simrek iti ilina. Ket adtoy inyegda kenkwana ti maysa adi makagunay, anay dalit iti pagidaan. Ket idi ang makita ni Jesus, ti pamatida, kinunana, idi saan ang makagunay. Manginana makaanak, dagiti basbasol mo mapakawanda. Ket adtoy dadduma kadagiti iskriba kunada kinunada itinakemda. Daytoy a tao agtabbaaw. Ket idinto nga ammo ni Jesus dagiti panunot da kinunana apay-apay agpanunot kay ti dakes kadagiti puspusoyo. Tanya tinalaklaka ti panagkuna dagiti basbasol mo mapakawanda, wenno ti panagkuna tumakder ka ket magnaka. Ngem tapno maamwanyo at ti anak ti tao adda pan nakabalin na ti daga ang mamakawan kadagiti basbasol. Idin kunana iti saan ang makagunay. Bumangon ka, alaem ta iddam, ket inka ijay balay mo. Ket iso binmangon ket napan iti balay na. Ket dagiti adu a tao, idi nakita da daytoy, nagbuteng da. Ket dinaydayaw dati Dios, anang ted ti kastoy, apan nakabalin, kadagiti tao. Managayat ken managparabon nga Dios, agyaman kami iti pan nakabalin, ngayon kain paay, kadagiti tao. Pudno launay o Dios, ngano saan nga sika iti tumarabay, kadagiti an anak mo, kadagiti adadipen mo, iti tunggal gundaway nga sumangbay dagiti parikot, enten sumangbay dagiti nagduduma apakapadasan, agraman dagiti literal nga bagyo iti biyag. Amumya po Dios nga awan ti makabalin nga agbaligi. Nga magyaman kami agsipod ta sika iti gubuayan, pagtaudan, iti panagbaligi, iti sa sinuman nga agkamataleken ka. Alawen iti saom nga rod nga maibinga iti daytoy nga oras, iso kuma iti agbalin nga taraon nga mamarigta, mamagsalunat, mamagkired, iti pamati sagtong galmay sa kada kami. Daytoy nga rod ti dawaten mi kini Apo mi Hesus Kristo nga Apo mi. Amen.
nagsayaat iti pasamak nga masarakan tayo. Iti daytoy nga paset tinasantuan nga surat. Daytoy man datay pasamak nga iti maysa nga tao nga saan nga makagunay. Ket inawit dagiti gagayem na inpanday jay balay nga ayan ni Apo Jesus. Ket gapo iti kinaadu ti tao nga naka sara iti pagnaanda, inaramid nga rod dagitoy nga gagayem datoy nga masakit. Inmulida iti tuktok ti balay, inabutanda di jay bubong ti balay, sada inpaoy-oy iti tali, di jay gayem da ang masakit. Nga mamin dagitoy napasamak da, gapo iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesucristo. Ada nga roti talo nga kayat ko nga ibati iti pakapanpanunutan sa tunggal may saka da tayo. Umuna dedya kinapudno nga ni Jesus ket nagsubli. Sakbay nga malipatak ti paulo daytoy nga intay pag-iinadalan ket isu daytoy panang bigbig iti panakabalin ni Apo Jesus nga mangitunda iti panagbalbaliw. Makita tayo nga rod ditoy iti maysa nga tao nga nabayagan nga agsaksakit. Ngam kalpasan daytoy nga pakaistoryahan amu tayo iti naindaklan nga panagbalbaliw ang napasamak. Agsipod ta daytoy nga tao nga dati nga saan nga makagaraw, haan nga makatugaw, haan nga makatakder. Kalpasan nga isuna ket naipan ken Apo nga Jesucristo, nabalinan na nga inawit datay nang ikabilan da kenkwana ket nagawid ije balay na. Kaya't nga sawen haanen nga kasapulan nga awitenda agsipod ta kabailan ng timagna kastamet inawit na payen datay dati apagid-idaan na. Talo nga banag nga kayat ko nga iplastar ditoy. Umuna dedya kinapudno nga nagsubli ni Apo Jesus. May kadwa dedya kinapudno nga ni Apo Jesus ket maseknan iti na espirituan nga kasasaad iti tao. Ken ti may katlo dedya kinapudno nga ni Apo Jesus ad-adda nga maseknan iti oray pay pisikal a kasasaad iti tao. Umuna nagsubli ni Jesus. Ni Apo Jesus ket taga ditoy a lugar. Ditoy lugar nga ayan daytoy nga masakit. Numan pay nukasta iti pannakaagas daytoy nga masakit. Saan nga napasamak idi ni Apo Jesus kat dati nga adda sadyay. Napasamak laeng ti pannakawaya-waya daytoy nga maseknan. Daytoy nga masakit idi ni Apo Jesus kat nagsubli. Kaya't kung arod nga igunam-gunam iti panunot sa tunggal maysa nga iti panagsubli ni Apo Jesus isang bayna iti namnama iti so amin. Iti sa bali nga panao no ni Apo Jesus kat tumalyaw ti bunga na kat panagdaydayaw dagiti tatao. Kung nagtatay nga daytoy nga masakit dati nga adan iti dayta nga lugar. Kalugaran ni Apo Jesus. Mabalin na damdamag metten ni Apo Jesus nga da iti maysa nga tao ijay lugar da nga saan nga makagaraw. Nga mapay nga ta nga saan nga napan ni Apo Jesus tapno di kastaket agasan na. Tigayat kung mawatan tayo dito'y gagayan kang kakabsat kat iso da ito'y. Saan nga gapo tani Apo Jesus ket saan na nga nataljapan da ito nga kasasaad ti tao.
ngem iti kinapudno isu iti tao, isu iti saan nga mangikan kano na maminsan kini Apo Dios. Ni Apo Dios kanayon nga sikikita kadagiti tao. Ni Apo Dios ammo na dagiti mapaspasamak kadagiti tao. No man pay no kasta, dayjay panangsabat kuma iti Dios. Panangitad kuma iti Dios iti sungbat. Panangitad kuma iti Dios iti solusyon. Iti kasapulan ti tao. Saan nga magunudan ti tao apay? When nagsipot ka ti tao, awan ken kuana iti panangikan kano. Iti Dios nga nang parswakan kuana. Iso nga numaminsan, ni Apo Dios kasapulan na nga gunkunan iti maysa nga tao. Kasapulan nga bayan na nga ti tao aglasat iti adu a kapadasan tapnon di gasta malagip na iti gumawawa ken umawag ken ni Apo Dios. Gayam ken kabsat ti daytoy nga oras nga dumdumngeg saan tay kadi nga urayen nga datayo ket maidalit tayo met. Saan tayo kadi nga urayen nga datayo ket aglasat tayo iti maysa nga pasamak nganuan nga babaen iti panangilala ken panangikanawa kada tayo ti Apo ket mabalin nga awan tayo nga agbibiyag iti rawaw daytoy nga daga. Ngem ni Apo Jesus nagsubli. Iti nagsubli ni Apo Jesus. Naikan nga rod daytoy nga tao iti gundaway nga mawayawaan. When nagsipod ta, numan painuhan nga kabalan ti magna, at dadag iti gagayem nga mangisakit kankwana, isuda iti nangipan kini Apo Jesus. Isuda ti nangirimedyo tapnon de gasta daytoy nga tao uray paino at dadag iti bangen itaglawlaw ni Apo tayong Jesucristo. Binirok da iti pang-ipagnaan da kankwana tapnon di gasta mayasideg da kani aputay nga Jesucristo. Gayam ken kabsat ngagdingdingeg ti daytoy nga gundaway. Tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga kanito. Ni Apo Jesus kayat na nga usaren ti sagtunggal maysa kada tayo. Agasla ti panakaaramat dagiti gagayam daytoy nga maysa nga masaksakit. Ni Apo Jesus kasapulan na iti pigsa iti tunggal maysa. Ni Apo Jesus kasapulan na iti panawen iti tunggal maysa. Tapnon di gasta adda ti aramaten na tapno ti maysa nga kararwa ket mayasideg kuma ken Apo tay nga Jesucristo. Wen nagsipod ta ti tao kasapulan na nga mayasideg ken mayapon iti saklang ni Apo tay nga Jesucristo. Nakita tayo nga rod na niya tinapasamak iti daytoy nga masakit. Idi ngayon pandag gagayam na, iti saklang niya po tayo ng Jesucristo, dahito nga tao, napakawanti basol na, hanlang napakawanti basol na, ngam naagasan pa'y iti sakit, nga nang balod kenkwana. Apay nga rod gayem, nga saan tayo nga palubusan, niya po tayo ng Jesucristo, tapnon de gasta, aramaten na, iti tunggal may sa katatayo. Tapnon de gasta, dagijay asibabalod, taliyawan ida ni Apo Jesus, kat mawayawayaan da kuma. May kadwa, jay kinapudno, nga ni Apo Jesus kat masaknan, unay, iti na espirituan akasasal iti tao. Manipod versikulo 2, agenggana iti 4, makita tayo iti panangbabalaw dagiti eskriba kani Apo Jesus. Apay, kunang amin ni Apo Jesus, iti makita na dito nga masakit. Nakita na iti pamati dagiti gagayam na. Kunana iti daydi nga masakit, anak, dagiti basbasol mo mapakawanda. Dagito nga iskreba nga nalalaing nga manursuro iti lenteg. Binabalaw da ni Apo Jesus iti panpanunot da. Ket kunada daytoy nga tao agtabtabbaaw. Tigayat nga sa wen agtabbaaw
Dayjay tao alalaen na iti lugar iti Dios. Ngam niya po Jesus, amuna iti linaon iti panunot da, iti linaon iti puso da. Dahito iti mangipakita nga awan iti anyaman nga banag nga mabalin nga ilumeng ti tao iti saklang ni Apo Dios. Ngem tinaimbag nga nakita tayo ditoy, dayjay paningibaga ni Apo Jesus, iti daytoy nga masakit, nga dagiti basbasol mo, mapakawanda. Kaya't nga sawen, nga ni Apo Jesus kat masiknan, umunalaunay, iti na espirituan nga kasasaad, iti tao. Wen pudno nga dayto nga tao iti umuna nga panangkita ti kasapulan na ket pannakawaya-waya, ti kasapulan na ket pannakaagas. Ngem ti Dios nakita na nga ad-adda pay amang nga kasapulan na nga malukatan, kasapulan na nga mawaya-wayaan, manipod iti panangbalod iti basol ken kuana. Ket dayta nga rod iti umuna ngayon paay ni Apo Jesus kankwan. May kadwa na iparangarang iti kina managsisingpet dagitoy nga iskreba. Kunan dagiti sa baling panao ipokrito. Aglemlemengda iti saan akinapudno. Agpampamarangda iti akin ruar nga parang nasayaat da. Ngem tilinaon ti puso da binig nga rinuker ken makarimon iti saklang iti Dios. Iso nga rod ngayon parangarang niya po Jesus, ngayon baga na apay-apay akasta iti panpanunutan nyo. Anya ti ipakita na daytoy, no iti puso iti maysa nga tao, ket napunno iti pamarang, napunno iti kinaman naging sisingpet. Dagita nga klase ti tattao ket saan da nga makita iti pannakabalin ni Apo Dios. Apay wen agsipud ta kinulaapan da dagiti bukod da nga matmata. Saan da nga kayat nga kitaan iti pannakaiparangarang iti pannakabalin iti Dios. Dagitoy dagiti klase ti tattao nga awan sa baling nga kitkitaan da no saan nga di dyan negatibo a banda. Awan sa baling nga kayat nga mapasamak no haan nga iti panakaabak dagiti sabsabali. Maragsakan dalaunay no adda iti madamag da nga saan nga nasayaat amay busor iti padada nga tao. Imbis nga ikararagan da daytoy nga tao, imbis nga bisitaon da dito nga tao, tapnon di gasta, ilapaw da, wano bagbagaan da. Ankit di, tapan da pag-iistoryaan, ken pagkakatawaan, tapnon di gasta, maiwarnak nga rod, iti pan nakaibabain, iti padada nga tao. Dito tayo nga makita, no anya nga klase, iti puso, iti adda kadakwada. Isugayam tigapuna nga kunana iti naminsan niya po tayo nga Yesu Kristo. Baban kadig iti bunga da, makita yo iti kinasi asinuda. Dagitoy nga rod nga tattao, no man pay no isuda, dagiti manursuro, iti sasao iti Dios. Isuda ti manursuro, iti linteg nga makonkuna. Nalalaing da, nagadal da, nangato, iti akem da. Ngem kastalauna iti kinababa, iti kinatao da. Kasta iti mapasamak gagayem ken kakabsat, iti maysa nga tao, no, rip-rip kan na iti puso na. Saan na nga ipalubos, nga niaputay nga Yesu Kristo, iso iti umuneg, ken agturay iti biyag na. Gagayem ken kakabsat. Siya sinuman nga tao nga mangilukat iti puso na, ket pastreken na, ni Jesus iti biyag na, no mampay no kasano, iti kinababa, iti kasasaad na, gapu kinaputay nga Yesu Kristo, may pangato nga rod dayta, kat iso daytoy, iti makaayo, iti sangwanan iti Dios. Anyan nga, nagkasang, nga dagitoy nga tattao, iso da kuma iti mang isursuro,
kadagiti linlintag iti Dios, ngem nagbanag damat ang makarimon iti saklang iti Dios. Ngem daytoy nga masakit, agraman dagitoy nga gagayem na. Aniya iti saritaan ti nasantuan nga surat, nakita ni Apo Jesus iti naindaklan nga pamatida. Isu gapuna ngano anya nga rod ti kalikagom ti puso da, isu nga rod ti inpaay kadakuada iti man nagkabalin amin nga Dios. Gayam ken kabsat adumgamag ti daytoy nga gundaway. Aniyaman nga kinababa iti napasamak ken ka. Aniyaman nga panakaidadanes ti nasarakam iti biyag mo. No ti pamatim ket iturong mo kinaputay nga Hesus Kristo. Kabalan na kamanen ngay pangato, kabalan na kamanen nga patakdaren, kabailan na ka ngay kan. Uray pay, iti nasaysayaat nga kasasaad, ngam iti dati a kasasaad mo. Laglagi pan tayo, iti paulo dito nga minsay ket kastoy. Panang bigbig iti pannakabalin ni Apo Jesus, nga mangbalbaliw iti kasasaad iti tao. Isugapuna nga daytoy nga masakit, nga nabayagan nga naidalit, nabaliwan nga ron, saan laeng nga iti napiksikalan nga kasasaad na, nga muray pay iti pakais-istoryaan na. Yan tangay dagitoy nga manursuro, handa pay laeng nga nasarakan, dayjay dalan nga ribeng na apag naanda. May katlo, iso dayjay kinapudno, nga ni Apo Jesus, masaknan met, oray pay iti napisikalan nga kasasaad iti tao. Iti kinapudno nga napakawan ti basol daytoy nga tao. Iti kinapudno nga nabaliwan iti estado na iti saklang ti Dios. Naimbag kuman nga banag dayjayan. Noos pangarigan ta ipatay na dayjay sakit na. Ammo tayo nga sumaklang isuna iti pagarian ti Dios. No man painukas tagagayan ken kakabsat. Ni Apo Dios impakita na baban kinaputay ng Hesus Kristo. Nga uray pay iti pisikal nga kasasaad tayo. Uray pay iti namateryalan nga takder tayo. Ket masiknan met ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Isugapuna nga daytoy nga rod nga lalaki. Nagunodan na iti naan-anay apan nakaagas. Apay nga naan-anay apan nakaagas. When agsipod ta saan laeng nga na espirituan nga kasasaad na itinabaliwan, tinapasayat, ngam uray pay, itinapisikalan, ken pagarupet, nga uray ng materyalan, akabibiyag na. Anya nga rot itinapasama. Anya ti epekto daytoy nga milagro, kadagiti tao ang nakakita. Kuna tinasantuan nga surat, nga dagiti tao, itinakita daytoy, nagbuteng da, ket nagdaydayaw da iti Dios, anang ted iti kastoy apan nakabalin, kadagiti tao. So muna, nadaan da ti panagbuteng, may kadwa, nagdaydayaw da, apay, when agsipod ta, iti daydi nga gundaway, na ikanda, iti oportunidad, tapnon di gasta, may matangan da, iti panakabalin ti Dios, nga impaay na, iti daytoy ang masakit. Tapno daytoy nga masakit, ket naagasan. Kaya't ko nga, laglagi pon tayo, nga dagiti ordinaryo nga tattao, ket ti puso da nawaya iti panagin kukuna. Adaan da iti oportunidad, adaan da ngarot iti gundaway,
ang makaimatang iti panakabalin iti Dios. Dagiti laeng tattao nga adda iti panagbuteng iti puso da, isuda iti maikan ti kinasirip. Anya ti kunana iti masirib nga tao, kunana iti panagbuteng kiniyuba, iso iti pangrugyan iti kinasirip. Iso nga rod nga dagiti nga tattao, manipot iti aday nga kanito na ikandang rod iti kinasirip. Apay, when agsipod ta, nagbuteng da. Kani Apo Dios. Daytoy nga klase iti panagbuteng, ket saan nga di panagbuteng nga tapno di kasta ket tumaray ka, kumayakay ka, umadayo ka kani Apo Dios. Ngem daytoy nga klase iti panagbuteng, iso iti panagbuteng nga idalan na ka, nga umas asidagpay kani Apo Dios, agraem kani Apo Dios, agrokbab kani Apo Dios, ken agserbi ken kuana iti unos iti panagbiag mo. So ngano da tayo, ket haantay nga pinunno dagiti puspuso tayo, iti panagin kukuna. Haantay nga pinunno iti puso tayo, iti anyaman nga kinarugit. Adda nga rod iti gundaway, nga may matangan tayo, hala nga may matangan, ngem mapadasan pay, nukas ano, iti panangilapaw ni Apo Dios. Kada tayo. When gagayan kin kakabsak, naglabas tayo, iti bagyo. Adda tayo iti katingaan, iti makunkun nga COVID-19. Ada di damag nga, titaltalon nagbalin nga karayan. Numan pa'y nukasta, adaman tinapukaw, ngam babaan titulong ti Apo, mabalinan manen, nga, aramiden, uno, adda iti sabali manen nga, pangidalanan ni Apo Dios. Kung nagtatay, no ti tao kat si bibiyag, ket dahito nga tao kat adaan ti si bibiyag nga pamati, kinaputay nga Dios. Ni Apo Dios ti mangted ken kuana, iti kinasirib, ni Apo Dios ti mangted ken kuana iti gundaway, ni Apo Dios ti mangted ken kuana iti kabalan, ket ni Apo Dios isumot lang iti mangornos iti amin. Tapnon ti kasta, anyaman ti napukaw mo kabsa, ket masarakam manen babaan iti panulong ti Apo. Dayta nga rod, iti batik, iti isip, ken puso, dagiti mamati kini Apo Dios. Ti Apo, ti agtultuloy amang papigsa kada tayo. Kararag tayo. When manakabalin nga Dios, mang namnama kami, mamati kami, ijay kabalam, amang ilapaw kada kami. I-commit mi nga rod kan kaamin dagitoy, dagiti kakabsat nga mabalin nga napukawan, kakabsat nga dadadaelan, kakabsat nga madandanagan, si kaamin Apo, iti mangsaranay, mangtulong kadakwada. Agyaman kami Apo, tanuman pa'y nulimabas iti bagyo, sika, iti nangaywan kada kami. Isugapuna nga, isublimi amin nga dayaw, gloria ken panagyaman ken ka, itinaga ni Apo Jesus. Amen. Ti Apo timang bendisyon sagtunggal may sa kada tayo.